déjà ton voisin, il accomplira une belle œuvre dans ta vie. Parau i teie nei taʻata pihaʻi iho iā ʻoe, faʻatupu ʻōna i te ʻohipa maitaʻi atoʻa i tō ʻoe oraraʻa. Amen. ʻĀmene. Merci à l'équipe de la louange qui nous ont conduits dans ces moments de louange, hein. Māuruuru atoʻa i te pupu ʻārue, tē arataʻi ra tātou tō teie nei taime nō te ʻārueraʻa. Soyez vraiment bénis dans le nom merveilleux de Jésus. Nō reira, ʻia ʻī mau hoʻi i te mau hāmani maitaʻi i tō te iʻoa o Ietu. Amen. Ce matin, nous allons nous encourager au travers de la parole de Dieu. Nō reira, i teie nei poʻipoʻi, ʻia faʻaitoitohia tātou nā roto mai i te parau a te Atua. Et je dirais que Dieu veut nous encourager encore aujourd'hui. E parau atu vau ē, tē turu faʻahou mai, e faʻaitoito atoʻa mai te Atua iā tātou. Et combien je loue le Seigneur. E hia rahi rā vau e ʻārue nei au i te Fatu. Combien je remercie le Seigneur. E hia rahi rā vau e hinaʻaro e haʻamāuruuru i te Fatu. Pour sa présence au milieu de nous. Nō tōna nohoraʻa mai i roto iā tātou tātaʻitahi. Et c'est ça, c'est extraordinaire, hein. Terā te ʻohipa faʻahiahia mau. C'est vraiment d'avoir Jésus au milieu de nous. E te pārahi-vārua-raʻa mai o Ietu i roto iā tātou. Alors, ne sois vraiment pas privé de ce privilège d'être dans la présence de Jésus, hein. Nō reira, ʻeiaha tātou e ʻōpanipani iā tātou, te fānaʻoraʻa tātou, ʻia haere tātou i te nohoraʻa o Ietu. Ça, c'est un moment extraordinaire, un moment merveilleux. E taime faʻahiahia mau, teie taoʻa faʻahiahia mau. Et c'est ça la vie de l'Église, hein. Terā te oraraʻa o te ʻĒtārētia. C'est d'être ensemble, hein, Te ʻāmuiraʻa tātou. dans la présence de Jésus, I roto i te nohoraʻa o Ietu. afin de pouvoir le célébrer, Nō te faʻahanahanaraʻa iāna. afin de pouvoir être ensemble en communion fraternelle entre frères et sœurs. Nō te ʻāmuiraʻa tātou tātaʻitahi, i roto pū iā tātou, te mau taeaʻe tuahine. Et je dirais que ta place, elle est ici aujourd'hui. E parau atu vau iā ʻoe i teie nei poʻipoʻi. Amen. Tō ʻoe nei pārahiraʻa, tei roto pū iā mātou i teie nei poʻipoʻi. Parce que toute la semaine, on est à la maison. Nō te mea, te roaraʻa o teie nei hepetoma, tē pārahi ra tātou i tō tātou ʻutuāfare. On est sur notre lieu de travail. ʻAore rā, te vāhi tā tātou e rave ra te ʻohipa. Dans nos occupations. ʻAore rā, te mau ʻohipa mātarohia tātou i te rave. Et aujourd'hui, on est là dans la présence de Jésus. ʻĀreʻa rā i teie nei mahana, tei roto tātou i te nohoraʻa o Ietu. Alors donc, ta place, il est là. E, nō reira, tō ʻoe nei pārahiraʻa, tei roto pū iā tātou, iā mātou. Au combat. Amen. I roto i teie nei ʻaroraʻa. Salomon dira ceci. Tē parau ra ʻo Solomona. Dans le Proverbe 18:1. I roto i te Māteri, pene 18, ʻīrava 1. Celui qui se tient à l'écart cherche ce qui lui plaît. Ce qui lui plaît. Te taʻata ʻo tē ʻimi te rāveʻa, faʻataʻa ʻē mai ʻōna iāna, tē ʻimi ra ʻōna te rāveʻa e auhia e ana mau. Amen. Amen. Alors que Dieu soit vraiment béni, hein. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻihia te Atua. Amen. Amen. Merci Seigneur pour ce beau temps. Māuruuru te Fatu nō teie nei mahana maitaʻi ʻo tāna i hōroʻa mai. Gloire à Jésus. ʻIa faʻahanahana Ietu. Amen. Est-ce que vous êtes venus avec vos Bibles ce matin ? ʻUa haere mai ʻoutou i tā ʻoutou Pīpīria i teie nei poʻipoʻi? Amen. Sans plus tarder, je vous propose une lecture. E tātou hāmani roa faʻahou mai tātou i te ʻīrava. Dans l'épître de Paul. I tō te ʻEpititore a Pauro. Dans l'épître de Paul aux Éphésiens. I tō te ʻEpititore a Pauro i tō te ʻEfetia. Du chapitre 6. I te pene 6. Nous lisons le verset 10. E taiʻo nei tātou i te ʻīrava 10. Verset 17. E tae noa atu i te ʻīrava 17. L'épître de Paul aux Éphésiens, chapitre 6, verset 10 à 17. ʻEfetia, pene 6, ʻīrava 18. 10. Amen. Au reste, fortifiez-vous dans le Seigneur et par sa force toute-puissante. Revêtez-vous de toutes les armes de Dieu afin de pouvoir tenir ferme contre les ruses du diable. Car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les dominations, contre les autorités, contre les princes de ce monde de ténèbres, contre les esprits méchants dans les lieux célestes. C'est pourquoi prenez toutes les armes de Dieu afin de pouvoir résister dans le mauvais jour et tenir ferme après avoir tout surmonté. Tenez donc ferme, ayez à vos reins la vérité pour ceinture, Revêtez la cuirasse de la justice. Mettez pour chaussure à vos pieds le zèle que donne l'évangile de paix. Prenez par-dessus tout cela le bouclier de la foi avec lequel vous pourrez éteindre tous les traits enflammés du malin. Prenez aussi le casque du salut et l'épée de l'esprit qui est la parole de Dieu. Amen et amen. Amen. Prions un moment. Pure tātou mā te. Seigneur notre Dieu et notre bon Père céleste, Mātou e Fatu, e tō mātou nei e Metua maitaʻi o te raʻi. Nous te glorifions et nous te disons merci pour ta parole. Faʻahanahana mātou iā ʻoe, parau atoʻa mātou iā ʻoe, māuruuru nō tā ʻoe parau. Ta parole qui est la vérité. ʻOia hoʻi, ʻua riro tā ʻoe parau e parau mau. Ta parole nous fortifie. E tae noa atu ai tā ʻoe parau te faʻaitoito. Ta parole nous relève. E te faʻatiʻa atoʻa iā mātou. Et ta parole nous encourage à avancer avec toi. ʻUa riro atoʻa tā ʻoe parau e faʻaitoito iā mātou, te haere faʻahou iā mātou nā muri iā ʻoe. Malgré les épreuves, ta parole, elle est là pour nous encourager encore à continuer à marcher avec toi dans notre vie spirituelle. Mātou ā e te mau tāfifi o tō mātou oraraʻa, tā ʻoe parau taiʻo nei ʻōna nō te faʻaitoito iā mātou, i roto tō mātou haereʻa i roto te peʻau vārua. Alors, Seigneur, merci de bénir pleinement ta parole. Fatu ē, māuruuru ʻoe i te haʻamaitaʻiraʻa te rahiraʻa o tā ʻoe parau. Ce message que tu veux vraiment nous transmettre ce matin. Teie veʻa o tā ʻoe i hinaʻaro e tuʻu mai i roto iā mātou. Aide-nous, Seigneur, à vraiment saisir ce que tu veux nous dire ce matin. Tauturu mai ʻoe iā mātou te ʻaporaʻa mai i teie. Et merci de conduire les choses par le Saint-Esprit. E te arataʻiraʻa ʻoe i te mau ʻohipa mā roto mai i te Vārua. Je prie que les cœurs ce matin soient disposés E pure vau ʻia māhorahora te mau ʻāʻau atoʻa. à l'écoute de ta voix. E te faʻaroʻoraʻa i tō ʻoe ra reo. C'est dans le nom merveilleux de Jésus que je te prie. I roto i te iʻoa faʻahiahia mau o Ietu tāʻu e pure atu. Amen. Amen. Voilà, gloire à Dieu. ʻIa faʻahanahana i te Atua. Amen. Amen. Que Dieu bénisse pleinement sa parole. E ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua te rahiraʻa o tāna parau. Une parole extraordinaire pour nous ce matin. E parau faʻahiahia roa teie nō tātou i teie poʻipoʻi. Une parole merveilleuse de la part de Jésus. E parau faʻahiahia roa teie nō mai iā Ietu. Qui va nous encourager encore aujourd'hui dans notre vie spirituelle. ʻO tē faʻaitoito faʻahou mai iā tātou i teie mahana i roto tō tātou oraraʻa vārua. Parce que, pourquoi ? Parce que toute la semaine, eh ben, on a certainement vécu des choses qui va nous conduire à être fatigués dans le domaine physique et dans le domaine spirituel. E mau nā roto, nō te aha e parau ai, nō te mea te roaraʻa o teie hepetoma, tē vai ra te mau ʻohipa o tā tātou e faʻaū nei, e te mau fifi atoʻa, nō te haʻaparuparu iā tātou i roto tō tātou oraraʻa. Et je dirais qu'on a tellement vécu des choses dans la semaine et qu'aujourd'hui, on est carrément à plat et on a besoin d'être à nouveau rempli de la présence de Jésus. Nous avons besoin d'être à nouveau encouragés au travers de la parole de Dieu. Nō reira e parau ai, nō te mea, ʻua faʻaururu anaʻe tātou i te mau fifi atoʻa te roaraʻa o teie hepetoma. Nō reira, ʻua mōrohi roa tātou i raro, nō reira i teie mahana, ʻua hiaʻai hoʻi tātou, ʻia ʻī faʻahou, ʻia faʻaʻī iā tātou, iā tātou i roto tō tātou. Et c'est pour cela que vraiment je loue le Seigneur parce que tu es là ce matin, tu as fait le choix d'être là ce matin parce que tu aimes Jésus. Nō te aha vau e ʻāruʻe i te Fatu nō te mea, ʻua haere mai ʻoe, ʻua hiaʻai ʻoe i te haere mai i teie poʻipoʻi nō te mea, ʻua hiaʻai ʻoe iāna. Je sais que tu es fatigué. ʻUa ʻite vau ʻua rohirohi. Hein, je sais que tu es fatigué dans le domaine spirituel, dans le domaine physique. ʻUa ʻite vau ʻua rohirohi roa ʻoe, i roto te oraraʻa peʻau vārua, e tae noa atu e te nei oraraʻa i roto te peʻau tino. Mais si tu es là ce matin, c'est que quelque part, tu t'es rappelé de ce que Jésus a dit : « Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. » Nā ʻoe, ʻua ʻite vau nō te aha ʻoe e haere mai ai ʻō nei i teie poʻipoʻi, nō te mea ʻua ʻite ʻoe ʻua faʻahiti ʻo Ietu ē, ʻoutou tei rohirohi, tei teihi atu hopoiʻa, haere mai ʻoutou iāʻu, nāʻu e hōroʻa te tāmāhanahanaraʻa nō ʻoutou. Et vraiment, je te remercie vraiment d'avoir pris, d'avoir fait ce bon choix de pouvoir venir au pied de Jésus. Nō reira vau e haʻamāuruuru iā ʻoe, nō te mea ʻua ʻimi ʻoe, ʻua faʻaoti ʻoe i teie faʻaotiraʻa, te haereraʻa mai ʻō nei, te haereraʻa mai i te pae ʻāvae o Ietu. Parce qu'il est celui qui va t'encourager. Nō te mea nāna e faʻaitoito mai iā ʻoe. C'est celui qui va renouveler en toi ce courage, cette force. Nō te aha, nō te mea nāna e haere mai e faʻaʻāpī iā ʻoe, te roaʻaraʻa iā ʻoe i teie nei itoito, i teie nei pūai. Et de pouvoir continuer dans ta marche avec le Seigneur. E te tano maitaʻi ʻoe i tō ʻoe haereʻa nā muri i te Fatu. Peut-être que durant la semaine, tu t'es dit toi-même, ah non, là, ça suffit, je vais abandonner la course là. ʻAreʻa paha tō teie nei hepetoma ʻua parau paha ʻoe, ʻua oti, ʻua rave i teie, e faʻaruʻe vau i tōʻu nei hororaʻa. Mais gloire à Dieu, tu es là ce matin. Nō reira, ʻia faʻahanahana i te Atua, tei ʻō nei ʻoe i te... Parce que tu aimes vraiment Jésus. Nō te mea ʻua here ʻoe iā Ietu. Parce que tu veux continuer à marcher avec le Seigneur. Nō te mea hinaʻaro ʻoe, tāmau ʻoe, te haereraʻa, te haereraʻa. Et c'est pour cela que Paul va interpeller les bien-aimés de l'église d'Éphèse. Nō reira ʻo Paulo e parau ai i te ʻĒtārētia nō ʻEfetia. Et Paul va dire ceci dans notre lecture, le verset 10 : Au reste, fortifiez-vous dans le Seigneur. Nō reira ʻo Paulo e parau ai i tō te ʻEfetia, e te pene 6, ʻīrava 10, te parau ra ē, nō reira, nō ʻoutou pāʻatoʻa, ʻia faʻaitoito iā ʻoutou i roto i te Fatu. Est-ce que ce matin tu peux dire à ton voisin, fortifie-toi dans le Seigneur ? Mea nei rā ʻoe e parau i te taʻata e pīhaʻi iā ʻoe, te parau ra ē, faʻaitoito iā ʻoe i roto i te Fatu. Amen. Amen. Paul dit, fortifiez-vous. Paul parle au pluriel. Nā ʻō ʻo Paulo, tē faʻahiti ra ʻōna nei, i niʻa i te rahiraʻa, te nahoʻa o te taʻata, te parau ra ē, ʻa faʻaitoito iā ʻoutou. J'aimerais te dire, si tu continues à regarder à ton problème, jamais tu pourras être encouragé. Nō reira parau iā ʻoe, mai te peu e hiʻo noa ʻoe i niʻa i tō ʻoe nei fifi, eʻita roa iā ʻoe te itoito iā ʻoe nō te haereraʻa atu i mua. J'aimerais aussi te dire ceci, tant que tu regardes le problème de ton prochain, jamais tu vas pouvoir continuer avec le Seigneur. Hinaʻaro atoʻa vau e parau iā ʻoe, mai te peu e hiʻo noa ʻoe i te mau hape o tō ʻoe nei mau taeaʻe tuahine, eʻita atoʻa ʻoe e haere faʻahou i mua i roto i te Fatu. Et même aussi, si tu continues à regarder sur tes défauts, jamais tu vas avancer. E parau atoʻa atu iā ʻoe, mai te peu e hiʻo noa ʻoe i niʻa i tō ʻoe nei mau hapehape, eʻita atoʻa ʻoe e haere faʻahou i mua. Laisse-moi te dire ceci ce matin. ʻA vaiiho mai na ʻoe. Tant que Jésus, il est en toi, E te taime ʻo Ietu e ora i roto iā ʻoe. Tant que Jésus a pris la première place dans ta vie, te taime ʻo Ietu e rave i te parahiraʻa mātāmua i roto i tō ʻoe. Eh ben, tout devient possible. E tiʻa te mau ʻohipa atoʻa. Alléluia. Alléluia. Et c'est pour cela que Paul va dire ceci, je puis tout par celui qui me fortifie. Nō reira Paulo e parau ē, nā ʻoe e rave i te mau mea atoʻa nā te taʻata e hōroʻa mai te itoito i roto iā ʻoe. Qui nous fortifie, qui nous encourage ? ʻO vai teie nei taʻata e faʻaitoito mai ra iā tātou? C'est Jésus qui nous encourage. C'est Jésus qui nous fortifie. Nā Ietu e hōroʻa mai te itoito. Et c'est pour cela que Paul va dire, fortifiez-vous dans le Seigneur. Nō reira Paulo e parau ē, ʻa faʻaitoito iā ʻoutou i roto i te Fatu. Dans le Seigneur Jésus. I roto i te Fatu Ietu. Cela veut dire, attachons-nous à Jésus. Tōna auraʻa, ʻa tāʻamu tātou iā tātou i niʻa iā Ietu. Attache-toi à Jésus. ʻA tāʻamu iā ʻoe i niʻa iā Ietu. Lui qui est le bon berger. ʻO ʻōna te tīaʻi māmoe pāpū mau. Lui qui est le vrai cep. ʻO ʻōna te tumu mau. Si tu veux porter du fruit, mai te peu hinaʻaro ʻoe ʻia tupu teie nei hotu, si tu veux porter beaucoup de fruits, hinaʻaro ʻoe ʻia ʻī te māʻa hotu, eh bien, attache-toi au vrai cep qui est Jésus. Nō reira, ʻa tāʻamu ʻoe i niʻa i te tumu mau ʻo Ietu. Alléluia. Tant que tu es attaché à Jésus, te taime ʻoe e tāʻamu noa i niʻa iā Ietu, tu vas porter beaucoup de fruits. E ʻī te māʻa hotu. Il n'y a pas de normalement. ʻAita e parau ē nō te mea. Ça, c'est sûr et certain. E terā mea pāpū roa teie nei. Parce que, pourquoi ? Parce que tu es alimenté 24 heures sur 24 de la présence de Jésus. Nō te aha, nō te mea, ʻua faʻaʻamu noa ʻoe iā ʻoe, e te mau mahana o te oraraʻa, 24 te hora, 24 e te hora e noʻo mai iā Ietu. Jésus est celui qui te fortifie, qui t'encourage dans ta vie. Inaha ʻo Ietu, ʻo ʻōna teie nei taʻata ʻo tē haere mai faʻaitoito iā ʻoe i tō te oraraʻa. Alléluia. Alléluia. Quand tu veux abandonner la course, mai te peu e faʻaruʻe ʻoe i teie nei hororaʻa tā ʻoe, Jésus est celui qui va t'encourager à avancer. Nā ʻoe, nā Ietu, ʻo Ietu teie nei taʻata e haere mai faʻaitoito iā ʻoe. Et oh, amen. Yes. Amen. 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 Même si le pasteur vous, comment dire, vous déçoit. Ah, même si le pasteur vous déçoit. Nā atu e ʻorometua e haere mai ʻōna e haʻatopa tō ʻoe nei mōrare. Mais cap, garde le cap. Terā rā, tāpeʻa noa ʻoe tāʻu. Porte tes regards sur Jésus. ʻA nānā noa tō ʻoe mata i niʻa iā Ietu. Parce qu'il est le seul qui peut t'encourager. Nō te mea ʻo ʻōna anaʻe teie nei faʻaitoito mai iā. Tu peux être fortifié au travers de lui. E te faʻaitoitoraʻa iā ʻoe nā roto iāna. Hein ? Jésus, lui, il est la parole. ʻO Ietu, ʻo ʻōna te parau. Il est lui-même la parole. ʻO ʻōna te roto. Amen. Amen. Paul dit, fortifiez-vous dans le Seigneur et par sa force toute-puissante. Nā ʻō te parau a Paulo nei, faʻaitoito mai iā ʻoutou i tō te Fatu. Par sa force toute-puissante. E tae noa atu i tōna nei mana pūai. Jésus est au-dessus de tout. Nā ʻō Ietu, tei niʻa ʻōna i te mau ʻohipa. Amen. Amen. Normalement, je dois entendre un grand amen, hein. Amen. Jésus est au-dessus de tout. Nā ʻō Ietu, tei niʻa ʻōna i te mau ʻohipa. Il est tout puissant. Nā ʻō mana pūai tōna. Amen. Il a même lui-même dit, tout pouvoir m'a été donné. Nā ʻō nāna iho e parau ē, ʻua hōroʻa mai te mau mana atoʻa i niʻa iāna. Hein ? Jésus dit, tout pouvoir m'a été donné. Où ? Que sur la terre ? Dans les cieux et sur la terre. Nā ʻō, e aha tāna parau, ʻua hōroʻa mai te mau mana atoʻa e ʻeiaha noa i teie nei fenua, mai niʻa mai te raʻi tae noa atu. Et c'est pour cela que Paul dit, je puis tout par celui qui me fortifie. Nā ʻō e te parau ra Pauro nei, ʻua tiʻa atoʻa te mau ʻohipa nei, nā roto mai teie nei taʻata tē faʻaitoito. Parce que Paul, il sait qu'il puise sa force au travers de Jésus. Nō reira ʻo Pauro i te ʻiteraʻa ē, nā ʻō ʻua heuheu mai ʻōna, ʻua ʻimi ʻōna te mau ʻohipa atoʻa ʻia tupu mai te itoito iāna. L'apôtre Paul, durant son ministère, il a vécu des choses extraordinaires, mais il a vécu aussi des moments de combat. I roto i te tāviniraʻa a Pauro, ʻua ʻite atoʻa ʻōna te mau ʻohipa faʻahiahia, e tae noa atu i te mau ʻohipa e topa ʻōna i roto i te fifi. Mais Paul, il a continué, il a persévéré, persévéré dans sa marche avec le Seigneur. Terā rā, ʻua tāmau, ʻua tāmau, ʻua tāmau nō Pauro tōna peʻeraʻa i te Fatu. Et c'est pareil pour chacun d'entre nous. E hōʻē ā huru nō tātou tātou. Il nous arrive parfois à passer par des moments durs. I te taime haere ā tātou nā roto i te taime fifi. Amen. Amen. Parfois, ben, il y a la tempête. I te taime tē vai ra te vero. Hein, des fois, ben, il y a le cyclone qui arrive comme ça, on ne comprend même pas. Te taime mataʻi rorofaʻi roa mai te vero, nā te tātou ʻānohi mai. Et parfois, on se pose la question, Seigneur, pourquoi toujours moi ? Te taime uiui ā tātou, Fatu, nō te aha vau noa? Paul, lui, il a persévéré. ʻĀreʻa rā ʻo Pauro, ʻua tāmau mai. Et la parole de Dieu dit, celui qui va persévérer, E tē faʻaʻite ra te parau a te Atua, te taʻata ʻo tē tāmau mai. Celui qui va persévérer, il sera sauvé. Te taʻata ʻo tē tāmau mai i tāna haereʻa, e ora ʻōna. Et c'est pour cela il est très important pour nous, bien-aimés, de toujours avoir Jésus dans la barque de notre vie. Nō reira, te mau hoa here, mea faufaʻa roa nō tātou te tāpeʻa noa iā Ietu i tō tātou nei pahi, i roto tō tātou. Parce qu'il est le seul qui peut calmer cette tempête dans ta vie. Nō te mea ʻo ʻōna tē nehenehe e tāpeʻa i teie nei mataʻi rahi. Peut-être que parfois dans ta vie, dans ta marche avec le Seigneur, tu t'es démoralisé. Pēneiaʻe paha, tō ʻoe haereʻa i mua i te Fatu, ʻua haʻaparuparu paha ʻoe iā ʻoe. Ben, tu ne sais même pas est-ce qu'il faut continuer ou pas. ʻAita ʻoe e taʻa faʻahou ē, haere vau i mua, ʻaore rā e faʻaea mai vau. Mais j'aimerais simplement te rappeler ceci ce matin. Hinaʻaro rā vau e faʻahaʻamanaʻo mai iā ʻoe i teie nei poʻipoʻi. Jésus, ʻO Ietu. Il est celui qui a donné sa vie sur la croix pour toi. ʻO ʻōna tei pūpū tōna oraraʻa i niʻa i te tātauro. Il est celui qui a payé pour toi. Nāna e ʻōfau nō ʻoe. Pour que tu n'ailles pas en enfer. ʻEiaha roa atu ʻoe e haere atu i hāmani. Mais pour que tu sois sauvé. ʻIa ora rā ʻoe. Amen. Amen. Alors, sois encouragé ce matin. Nō reira, ʻia itoito ʻoe i teie nei poʻipoʻi. Malgré les épreuves que tu peux rencontrer. Nā roto i te mau fifi tā ʻoe e fārerei nei. Garde le cap. ʻIa tāpeʻa noa ʻoe tā ʻoe ʻāvaʻe. Continue à focaliser sur Jésus. Tāmau noa rā ʻoe te hiʻo noa raʻa i niʻa iā Ietu. Continue à marcher avec le Seigneur. E tae noa atu i te tāmau raʻa ʻoe, te haere noa raʻa nā muri i te Fatu. Ici, dans ce récit que nous venons de lire, I roto tā tātou taiʻoraʻa. Il y a des moyens qui nous a été donnés par le Seigneur. Tē vai ra atoʻa te mau rāveʻa ʻo tei hōroʻahia mai nō tātou nā te Fatu. Je dirais les moyens, les armes que le Seigneur nous donne. ʻO tāʻu e parau ra i te mau ʻohipa, e te mau mauhaʻa, hana tamaʻi ʻo tei hōroʻahia mai nō tātou. Afin de pouvoir tenir ferme contre les ruses du diable. ʻIa mau pāpū tātou i mua i te faʻahemaraʻa a te tiaporo. Et pourquoi Paul va dire ici, pourquoi Paul va dire ici dans le verset 11 ? E nō te aha Pauro e parau ai i ʻō nei i te ʻīrava 11. Regardez ce que Paul va dire. ʻA hiʻo na e aha tā Pauro. Revêtez-vous de toutes les armes de Dieu. ʻA ʻahu na i te mau hana tamaʻi atoʻa a te Atua. Afin de pouvoir tenir ferme contre les ruses du diable. ʻIa tiʻa iā ʻoutou ʻia pātoʻi atu i te mau rāveʻa atoʻa paʻari a te tiaporo. Cette phrase que Paul va dire, afin de pouvoir tenir ferme contre les ruses du diable. Pourquoi Paul parle ainsi ? Nā ʻō ʻia tāpeʻa, ʻia pātoʻi atu ʻoutou i te mau rāveʻa atoʻa paʻari a te tiaporo, nō te aha Pauro e parau i teie nei parau? Un, Te mātāmua. Nous ne devons pas oublier ʻEiaha e haʻamoʻe ia tātou. Que ce monde, il est conduit par le malin. Teie nei ao, nā te ʻenemi e arataʻi ra i te mau ʻohipa atoʻa. Et son seul but, E tāna faʻapāpū. C'est de pouvoir témoigner de Jésus. ʻO te faʻaʻite iā ʻoe iā Ietu. En réalité, son seul souhait, c'est de te détruire. Te hiʻoraʻa mau, tōna hinaʻaro nō te vāvāhiraʻa iā ʻoe. C'est de te tuer. Nō te taparahi pohe iā ʻoe. Amen. Amen. C'est ça son but. Terā tāna fā. Que tu ailles en enfer. ʻIa haere ʻoe i hāte. Et c'est pour cela que quand on regarde dans la parole de Dieu, Nō reira, ʻia hiʻo nei tātou i te parau a te Atua. Dans 1 Pierre 5:8, I tō te Petero 1, pene 1, ʻīrava 8. 1 Pierre chapitre 5, Petero 1, pene 5. Le verset 8, ʻĪrava 8. Il est dit ceci. Tē parauhia. Soyez sobres, veillez, votre adversaire, le diable, rôde comme un lion rugissant, cherchant qui il dévorera. Nā ʻoe te faʻahiti ra ʻō nei, ʻia ara maitaʻi tātou nō te mea, e te tiaporo tē ʻimi ra ʻōna i te mau rāveʻa atoʻa, ʻia faʻatopa ia tā, haʻamataʻu ia tātou, e ʻia mataʻu ʻore hoʻi ia tātou atoʻa. Dans les moments d'épreuve, I tō te tāmataraʻa. Le diable va faire en sorte de pouvoir amplifier les choses. E ʻimi te tiaporo te mau rāveʻa atoʻa ʻia tupu ā te mau fifi. Va faire en sorte de pouvoir te conduire à douter contre Jésus. ʻImi ʻōna te mau rāveʻa atoʻa ʻia arataʻi iā ʻoe i te faʻafeaʻa i te ʻō nei tiʻaturi. Et lui, il va te donner les moyens qu'il y a dans ce monde pour pouvoir te satisfaire. Nā ʻoe e ʻimi ʻōna te mau, hōroʻa ʻōna te mau rāveʻa atoʻa nā ʻoe i roto i teie nei ao nō te faʻaauraʻa iā ʻoe. Je prends tout simplement un exemple, si tu es malheureux, ben, va dans les plaisirs du monde, tu vas être heureux, mais le problème, la joie que tu peux retrouver dans les choses du monde était vraiment courte. Nā ʻoe te hiʻoraʻa, ʻia topa anaʻe tō ʻoe mau rare, te au atu parau ē, ʻa haere i roto i teie nei ao, e reira ʻoe i te ʻoaʻoa, ʻia ʻite maitaʻi rā ʻoe te ʻoaʻoa i roto i teie nei ao, mea poto roa. Le problème que tu as, tu vas aller dans les choses du monde, tu vas chercher la joie. Oui, peut-être que tu vas te réjouir, tu vas être dans la joie, mais le lendemain matin, il y a plus, il y a toujours le problème. Nā ʻoe, parau mau, ʻia haere ʻoe i roto i teie nei ao, e ʻoaʻoa hoʻi ʻoe, e terā rā, ʻia ʻite nei ʻoe, e poʻipoʻi aʻe, e hoʻi faʻahou mai teie nei fifi. Mais par contre, avec le problème que tu as, quand tu viens avec Jésus, Jésus, il est avec toi. Nā ʻoe, i te taʻa ra, ʻia haere mai ʻoe iā Ietu ra, ʻo Ietu, nā muri noa ʻōna iā ʻoe. Il va t'accompagner. E nāna e arataʻi iā ʻoe. Il va te donner la force, le courage de pouvoir t'en sortir de cette situation. E hōroʻa ʻōna te pūai, te itoito nō te matararaʻa mai ʻoe mai roto mai teie nei fifi. Et Dieu te donne aussi vraiment le libre arbitre de pouvoir choisir vraiment de ce que tu veux. Nā ʻoe e hōroʻa atoʻa mai ʻo te Atua i mua iā ʻoe te tiʻamāraʻa, i niʻa iā ʻoe nō te māʻitiraʻa ʻoe te mau mea o tā ʻoe hinaʻaro. Pour que tu puisses vraiment sortir de cette situation. Nō te matararaʻa ʻoe mai roto mai i teie nei fifi tō ʻoe. C'est toi, en fait, à faire en sorte de pouvoir lâcher ce problème afin de pouvoir placer ta confiance en Jésus. Nā ʻoe e ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa, ʻia faʻaruʻe atu ʻoe i teie nei fifi, ʻia ʻimi rā ʻoe i te mau ʻohipa maitaʻi atoʻa, nō te matararaʻa mai roto i teie nei fifi, i roto i te Atua. Et quand on lit ici, dans 1 Pierre 5:8, ʻIa taiʻo nei mai ʻoe i roto i te Petero 1, pene 5 ʻīrava 8. Quand il est dit, soyez sobres, soyez sobres, veillez. ʻIa ara, ʻia ara. Soyez sobres. ʻIa ara ʻoe. Une façon de dire les choses, fais attention. E nehenehe parau, e nehenehe parau, ʻia ara maitaʻi ʻoe. Amen. Fais attention où tu vas. ʻIa ara ʻoe, te vāhi tā ʻoe e haere ra. Fais attention qui sont les personnes que tu fréquentes. ʻIa ara ʻoe, ʻoe mau ā teie mau taʻata o tā ʻoe e fārerei nei. Fais attention où tu mets tes pieds. E ʻia ara ʻoe, e hia ʻoe e tuʻu e. Et le Saint-Esprit, un chrétien, frères et sœurs, un chrétien, celui qui est en Jésus-Christ, c'est quelqu'un qui est baptisé du Saint-Esprit. Nā ʻoe, ʻia ara maitaʻi tātou, hōʻē teretetiāno te taʻata tei roto ʻōna iā Ietu Metia, ʻua pāpetitohia ʻōna i te Vārua Moʻa. Et le Saint-Esprit va te rappeler. E nā te Vārua Moʻa e faʻahaʻamanaʻo mai iā ʻoe. À chaque instant, chaque moment, il va te rappeler. Te mau taime atoʻa e faʻahaʻamanaʻo mai ʻōna iā ʻoe. Il va te dire, ça, c'est pas bon. E parau mai ʻōna iā ʻoe, ʻa hiʻo maitaʻi teie nei ʻohipa. Il va te dire, ça, c'est bon. E parau atoʻa mai ʻōna iā ʻoe, terā rā mea maitaʻi. Il va te dire, ne fais pas ça. E parau mai ʻōna iā ʻoe, ʻeiaha ʻoe e rave mai. Mais le choix, c'est toi qui décides. Terā rā, nā ʻoe e rave te faʻaotiraʻa. Soit de faire ou de ne pas faire. ʻAore rā e rave ʻoe, ʻaore rā ʻaita ʻoe i rave. Le Saint-Esprit, il est celui qui va te conduire toujours dans la justice de Dieu, dans la vérité. Nā ʻōna te Vārua Maʻa e arataʻi iā ʻoe i tō te parau mau e te parau tiʻa atoʻa. Amen. Amen. Et l'église de Christ, l'église de Jésus, il est conduit non pas au travers d'un prophète, mais il est conduit par le Saint-Esprit. Nā ʻō te ʻĒtārētia a te Atua, ʻua arataʻihia ʻōna ʻeiaha nā te mau perofeta, terā rā nā te Vārua Maʻa. Amen. Amen. Qui est le Saint-Esprit ? Si on se pose la question, qui est le Saint-Esprit ? ʻIa uiui na tātou, ʻo vai ïa te Vārua Maʻa? Ben, c'est Dieu lui-même. ʻO te Atua iho. Amen. Amen. Le Saint-Esprit, c'est Dieu lui-même. Nā ʻō te Vārua Maitaʻi, ʻo te Atua iho. Et on a vraiment cette chance Nā ʻō e faʻanahoraʻa teie nō tātou. D'être vraiment baptisé du Saint-Esprit. Te bāpetizoraʻahia tātou te Vārua Maitaʻi. Et c'est pour cela qu'on a besoin chaque jour d'être renouvelé du Saint-Esprit. Nō reira, hiaʻai hoʻi tātou te mau mahana atoʻa ʻia faʻaʻāpī noa tātou. Amen. Le Saint-Esprit va nous amener, va nous apprendre comment devons-nous parler. E haʻapiʻi mai te Vārua Maitaʻi iā tātou, mea nāhea tātou e paraparau. Comment devons-nous nous tenir. Nāhea tātou e tiʻa i mua atu i te mau. Amen. Parce que ne pas oublier qu'avant, on avait vraiment notre façon de parler. ʻIa ʻaromonahia iā tātou, i mūtaʻa iho ra, tē vai ra hoʻi tā tātou mau huru parau. On a notre façon d'être. Tē vai ra atoʻa tō tātou huru. Notre attitude, tout ça. Tō tātou tiʻaraʻa. Mais, hein, quand on est avec Jésus aujourd'hui, I teie rā mahana, e tō roto tātou iā Ietu. Ben, tout va changer. E taui te mau ʻohipa. Tout va changer. E taui te mau ʻohipa. Paul va dire, les choses anciennes, ça y est, c'est fini, ça. ʻO Pauro parau ē te mau ʻohipa tahito, ʻua oti te reira. Amen. Amen. Ça, c'est fini. ʻUa oti teie mau ʻohipa tahito. Toutes choses vont devenir nouvelles. Nā ʻō ʻua ʻāpī te mau ʻohipa atoʻa. Toutes choses vont devenir nouvelles. Nā ʻō ʻua riro te mau ʻohipa atoʻa e ʻohipa ʻāpī. Pourquoi ? Parce qu'on est en Christ. Nō te aha, nō te mea tei roto tātou i te Mesia. Amen. Amen. Et le Saint-Esprit E te Vārua Maitaʻi. va à chaque fois nous interpeller. Nā ʻō e, nā te Vārua Maitaʻi e ʻohipa mai i roto iā tātou. Nous rappeler vraiment les valeurs de Dieu. E faʻaʻohipa, faʻahaʻamanaʻo iā tātou te mau faufaʻa atoʻa nō te Atua. Les choses d'en haut. Te mau ʻohipa nō niʻa mai. Quand on regarde ici, soyez sobre. ʻIa hiʻo nei tātou i ʻō nei te parauraʻa ē, ʻia ara maitaʻi. Fais attention, veille. ʻIa ara maitaʻi tātou. Veille autour de toi. ʻUa faʻatiʻa iā ʻoe. Veillez, votre adversaire, le diable, rôde comme un lion rugissant. ʻIa ara maitaʻi nō te mea, tē ʻāua faʻaʻati noa mai ra te riona iā tātou. Cherchant qui il dévorera. Tē ʻimi ra te mau rāveʻa atoʻa ʻo vai tāna e haere mai ra nō te hōhonu. Dernièrement, je regardais un reportage à la télévision. E nā ʻō hiʻo mai vau i te hōhoʻa i tō te ʻāfata. Mais je sais pas c'est tourné où, dans quel pays, mais il y avait le troupeau de, comment on appelle cela, les zèbres, zèbres. Tē vai ra i te hōʻē ʻāua, tē vai ra teie mau ʻanimara, parau mau, i te faʻaʻite atu nei. Voilà, ils étaient tous ensemble, hein, ils étaient tous ensemble dans la montagne, dans la forêt. Nā ʻō, ʻua ruru rātou i niʻa i te hōʻē mouʻa. Et là, il y avait le lion qui était là, il y avait deux lions qui étaient là. E taua vāhi ra ʻua fā mai e piti riona. Et le lion, ces deux lions, ben, contournaient le troupeau. E teie nā riona e piti, tē faʻaʻati noa ra rāua i te ʻāua ʻanimara. Et ces deux lions étaient là en train de regarder, chercher vraiment l'animal qui est faible. E nā ʻō i teie nā e piti riona, e ʻimi noa rāua i tō teie mau ʻanimara. Et arrivé à un moment donné, arrivé à un moment donné, le troupeau s'est éloigné, il y avait un des zèbres qui était resté tout seul. Parce qu'il était malade, il était affaibli. E nā ʻō ʻua tae te hōʻē taime ʻua haere atu i teie nei ʻanimara. E nā hōʻē tei faʻaea mai, tō mea ʻua pēpē paha ʻōna, ʻaore rā ʻua haʻaparuparu ʻōna iāna. Et là, les deux lions, ils ont attaqué, ils ont tué. E taua taime ra teie nā riona e piti ʻo rāua te haere atu nō te taparahi pohe i teie nei paʻari. Tel est le rôle du diable. Terā ïa te ʻohipa atoʻa tā te tiaporo e rave. Et je me suis souvenu de cette parole-là. E ʻua haʻamanaʻo vau i teie nei parau. La parole de Dieu, elle est là pour nous rappeler. Nā ʻō tei ʻō nei te parau a te Atua nō te faʻahaʻamanaʻo iā tātou. Peut-être que parfois on a oublié ces choses-là. Pēneiaʻe paha, ʻua haʻamoʻehia tātou i teie nei mau ʻohipa. Et dans cette situation, dans ces moments d'épreuve, E nā roto i teie nei mau fifi mau tā tātou e faʻaau nei. Le Seigneur, lui, il a déjà prévu. Nā ʻoe ʻua faʻanaho aʻenei e nā te Fatu i te mau ʻohipa. Il a déjà prévu des moyens pour nous pour pouvoir combattre. ʻUa faʻanaho aʻenei te Fatu i te mau rāveʻa atoʻa nō tātou, nā tātou e ʻaro. Il a déjà prévu des armes, des armes spirituelles pour nous. Nā ʻua faʻaineine atoʻa mai ʻōna i te mau hana tamaʻi nō tātou, tātaʻitahi. Et quand il va dire ceci, revêtez, Paul va dire ceci, revêtez-vous de toutes les armes de Dieu afin de pouvoir tenir ferme contre les ruses du diable. Nā ʻoe e parau e te Fatu nei ʻia ʻahu tātou i te ʻahu hana tamaʻi ia tātou, nō te faʻaineineraʻa tātou nō te mau faʻahemaraʻa a te tiaporo. Et Paul va dire, car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang. Nā ʻoe te parau ra Pauro nei, ʻaita tā tātou e ʻaro i te tino i te toto. Et Paul s'adresse ici à des chrétiens, bien-aimés. Nā ʻoe te parau ra Pauro nei, nō tātou te mau teretetiano. Nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang. On le sait très bien ça, frères et sœurs. ʻAita tā tātou e ʻaro i te tino i te toto, ʻua ʻite hoʻi tātou i teie nei. Amen. J'ai pas à me battre contre Marius. ʻAita tāʻu ʻaro ia Mario. Contre le frère Hubert. Terā, tō tātou taeaʻe Hubert. Mais c'est contre les esprits des ténèbres. Terā rā, i ʻō i teie mau vārua o te manapori. Et parfois on oublie cela, frères et sœurs. I te taime haʻamau ia tātou i te. Et ce matin, la parole de Dieu, elle est là. E teie poʻipoʻi tē faʻahaʻamanaʻo mai ra te. Elle va nous rappeler encore ceci au verset 12. Car nous n'avons pas lutté contre la chair et le sang, mais contre les dominations. Nā ʻoe, ʻaita tā tātou e ʻaro i te tino i te toto, i niʻa rā i teie mau mana faʻatere, mana pōiri. Contre les autorités, contre les princes de ce monde des ténèbres. Nā ʻoe, i niʻa i te mau mana faʻatere o te pōiri. Ici, là, on parle de combat, frères et sœurs. Nei te parau ia, parau te ʻaro. Combat, c'est un combat spirituel, frères et sœurs. E ʻaro, te peʻau vārua teie. Et il ne faut pas se tromper de combat. ʻEiaha tātou e hape roa i te ʻaro. Et surtout, il ne faut pas se tromper de ring, bien-aimés. ʻEiaha tō tātou. Alléluia. E hape atoʻa te tahua motoraʻa. Amen. ʻĀmene. Amen. ʻĀmene. Et c'est pour cela que vraiment, on a besoin d'être ensemble, hein. Nō reira, e hiaʻai tātou te ʻāmui noa ia tātou. D'être unis, frères et sœurs. E hōʻē ā tātou. L'Église doit être unie. E ʻia tiʻa hoʻi te ʻĒtārētia ʻia vai hōʻē. Vraiment avoir ces mêmes objectifs. Nā ʻoe ʻia riro ā e hōʻē fā. Les mêmes pensées. E hoʻi ʻia riro atoʻa e hōʻē ā manaʻo. Être animé du même esprit. E te faʻaʻahuraʻahia hōʻē ā vārua. Et ça, c'est important, ça, frères et sœurs. Terā mea faufaʻa teie, te mau taeaʻe. Pour nous, dans notre vie avec le Seigneur. Nō tātou, tō tātou oraraʻa nā muri i te Fatu. Dans notre marche avec le Seigneur. Nā tō tātou nei mau haereʻa nā muri i te Fatu. Amen. Amen. Et on a ici les armes que vraiment, que Dieu a vraiment prévues pour nous. E ʻō nei, ʻitehia i te mau ʻahu hana tamaʻi o tā te Atua e faʻaineine mai nō tātou. Dans les récits que nous avons lus ce matin. I tō teie nei taiʻoraʻa tā tātou e taiʻo i teie nei poʻipoʻi. Et les armes que vraiment Dieu a prévues pour nous, pour pouvoir combattre dans le domaine spirituel. E te ʻahu o tā te Atua e hōroʻa mai nō tātou, nō te ʻaroraʻa i teie nei ʻaroraʻa i te peʻau vārua. Un, il y a la ceinture, la vérité. Nā ʻoe te mātāmua, te hāpua o te parau. Il y a la cuirasse, la justice. Tae noa atu i teie nei pāruru, te parau tiʻa. Il y a l'évangile, la chaussure, hein. Tae noa atu e te tiʻa atoʻa, te ʻevaneria ia. Il y a le bouclier, c'est-à-dire la foi. E tae noa atu e te pāruru, te auraʻa i te faʻaroʻo. Et surtout, il y a le casque, le casque du salut et l'épée, c'est-à-dire la parole de Dieu. Tāupoʻo o te ora, e tae noa atu e teie nei ʻoʻe, te auraʻa o te parau a te Atua. Le bouclier, la foi. E te pāruru o te faʻaroʻo. La foi vient de ce qu'on entend. Faʻaroʻo nō ʻō mai te mea tā tātou e faʻaroʻo nei. Et de ce qu'on entend vient de la parole de Christ. E te mea tā tātou e faʻaroʻo nei, nō roto mai ia te parau a te Mesia. Moins on lit la parole de Dieu, ʻAita anaʻe tātou e taiʻo te Pīpīria. moins notre foi est petite. E iti atoʻa mai i tō tātou nei oraraʻa faʻaroʻo. Plus on continue à lire la parole de Dieu, Hou tātou e taiʻo noa ai te parau a te Atua. plus on continue à méditer la parole de Dieu, Hou atu ā tātou te tuatāpapa. approfondir dans la parole de Dieu, Haere roa i tō te hōhonu o te parau a te Atua. plus notre foi continue à grandir, grandir. E maraʻa noa tō tātou oraraʻa faʻaroʻo. Amen. Amen. Et cela est très important. Nō reira, mea faufaʻa roa. La foi est primordiale dans notre vie. Nā, mea faufaʻa roa e faʻaroʻo i tō tātou oraraʻa. La foi fait déplacer les montagnes. Nā, e faʻaroʻo e ʻāfaʻi atu ʻōna te mouʻa e tipi. La foi nous rend agréables devant le Seigneur. E faʻaroʻo atoʻa, e au atoʻa mai te reira. Faut pas oublier, la Bible dit, or sans la foi, il est impossible de lui être agréable. ʻIa haʻamoʻe ā tātou, ʻaita e faʻaroʻo, e ʻere ā e mea auhia mai te reira i mua i te Atua. Et au travers de cela, vraiment, Dieu veut nous encourager. Nā roto i teie nei mau ʻohipa, hinaʻaro te Atua ʻia faʻaitoito mai iā tātou. À vraiment avoir toutes ces armes en nous. Tē roaʻa ra iā tātou i teie nei mau ʻahu hana tamaʻi i roto iā tātou. La vérité. E parau mau. Quand on lit dans la parole de Dieu, ʻIa taiʻo anaʻe tātou te parau a te Atua. On le sait que la vérité, c'est Jésus. ʻUa ʻite atoʻa tātou ē, te parau mau ʻo Ietu. Une fois, quelqu'un m'a posé la question, est-ce que tu as trouvé la vérité ? Je lui dis, oui, j'ai trouvé la vérité. La vérité, c'est Jésus. Hōʻē mahana parau mai te hōʻē taʻata iāʻu, ʻua ʻite ānei ʻoe i te parau mau? Nā ʻō parau atu vau, ʻua ʻite au i te parau mau, ʻite vau te parau mau Ietu. Et quand Jésus, il est en toi, la vérité, il est en toi. E te peu tei roto Ietu iā ʻoe, te parau mau tei roto atoʻa iā ʻoe. Et c'est ça qui est extraordinaire. Terā ia e ʻohipa faʻahiahia roa. Amen. Amen. C'est ça qui est extraordinaire. E ʻohipa faʻahiahia teie. Et c'est ça aussi le plus important aussi, d'avoir la justice en nous. Terā atoʻa mea faufaʻa roa, ʻia roaʻa atoʻa iā tātou te parautiʻa. La justice de Dieu. Te parautiʻa nō ʻō mai te Atua. Ah, Seigneur, c'est dur. Fatu ē, mea paʻari mau. Mais tout est possible, frères et sœurs. Terā rā, e tiʻa te mau ʻohipa atoʻa. L'évangile, ʻEvaneria. La puissance de Dieu. Mana pūai a te Atua. Paul va dire, je n'ai pas honte de l'évangile, car c'est une puissance de Dieu. Tē parau ra Pauro nei, ʻaita vau e haʻamā te ʻevaneria nō te mea tē vai ra te mana pūai a te Atua i roto. Et je suis presque certain que chacun d'entre nous, depuis petit, on avait entendu parler de Jésus. Nā ʻō pāpū ra, ʻaore nei, ʻaore mai tātou paʻari, ʻua faʻaroʻo tātou te iʻoa o Ietu. N'est-ce pas ? E ʻere ānei? On avait entendu parler de Jésus. ʻUa faʻaroʻo anaʻe tātou te parau o Ietu. Moi, depuis petit, j'ai entendu parler de Jésus. Mai tōʻu nehenehe ra, ʻua faʻaroʻo anaʻe vau te parau o Ietu. Ça rentre par là, ça sort de l'autre côté. Terā rā, e haere mai i tō teie nei ʻāpōsetolo, e faʻaroʻo atu nā ʻō mai. Amen. Mon papa m'emmène à l'école du dimanche. ʻUa arataʻi atoʻa tōʻu nei metua tāne iāʻu i teie nei haʻapiʻiraʻa tāpati. Je vais à l'école du dimanche, je dors. Haere vau i te haʻapiʻiraʻa tāpati, e toʻotoʻo vau. Amen. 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 Mais un jour, frères et sœurs, Terā rā, ʻua tae te hōʻē mahana. Mais un jour, ʻUa tae te hōʻē mahana. Cet évangile, Teie nei ʻevaneria. La puissance de Dieu, Mana pūai a te Atua. Nous a interpellés. E ʻua ʻohipa mai ʻōna. Chacun et chacune d'entre nous. Iā tātou tātaʻitahi. Il nous a interpellés. ʻUa ʻohipa mai ʻōna. L'évangile, la puissance de Dieu, ʻEvaneria, te mana pūai o te Atua. A amené un changement dans notre vie. ʻUa taʻitaʻi mai ʻōna i te hōʻē tauiraʻa i tō tātou oraraʻa. Ce changement dans notre vie. Hōʻē tauiraʻa i tō tātou oraraʻa. Hein, et de faire de chacun d'entre nous E te faʻariroraʻa iā tātou tātaʻitahi. Une nouvelle créature en Jésus. Hōʻē taʻata ʻāpī i roto iā Ietu. Ah, notre identité aujourd'hui, Tō tātou tiʻaraʻa taʻata i teie nei mahana. C'est enfant de Dieu. E tamariʻi a te Atua. Enfant de Dieu. Tamariʻi a te Atua. Amen. Amen. Alors que Dieu lui-même, ʻĀreʻa rā ʻo te Atua. Il est notre papa. ʻO ʻōna tō tātou metua tāne. Waouh, ça c'est extraordinaire, hein. ʻOia hoʻi e taʻo faʻahiahia teie. Il est lui-même notre papa. ʻO ʻōna iho tō tātou metua tāne. Il est ton papa à toi aussi. E ʻua riro atoʻa nō ʻoe metua tāne atoʻa. Amen, frères et sœurs. Amen. N'aie pas honte de dire. N'aie pas honte de dire, il est mon papa. ʻO ʻōna tōʻu nei metua tāne. Merci Seigneur. ʻA parau atu, māuruuru te Fatu. Sois vraiment encouragés, frères et sœurs. Terā ʻia riro i te itoitoraʻa iā ʻoutou te mau taeaʻe tuahine. Continuez à regarder sur Jésus. Tāmau noa te nānā noa ra te mata i te... Et surtout, continuez à avancer. Te tāmau noa ra rā ʻoe, te haere atu i mua. Parce que si tu es là ce matin, mon frère, ma sœur, Nō te mea, mai te peu parahi mai ʻoe i teie nei poʻipoʻi i tō teie nei vāhi, tō nei taeaʻe tuahine. Tu le sais très bien, mon frère, ma sœur. ʻUa ʻite maitaʻi ʻoe, tō nei taeaʻe tuahine. Il n'y a pas de hasard avec le Seigneur. ʻAita ʻoe haere hape noa mai. Il n'y a pas de hasard avec le Seigneur. ʻAita e mau mea hape i roto i te Fatu. Il n'y a même pas ce mot dans le vocabulaire de Dieu. ʻAita hōʻē noa e parau mai. Parce que si tu es là, tu es là ce matin. Mai te peu haere mai ʻoe i teie nei poʻipoʻi. Tu es pas là parce que à cause de moi, à cause de Roger. ʻAita ʻoe haere noa mai nō te ʻorometua e nōʻu nei. Non, tu es là parce que tu aimes Jésus. Nā ʻō haere mai ʻoe nei, nō te mea ʻua here ʻoe iā Ietu. Tu es là parce que Dieu a vraiment prévu un plan pour toi. Nā ʻō ʻua haere mai ʻoe nei, nō te mea faʻaineine ana ʻo te Atua te hōʻē faʻanahoraʻa nō ʻoe. Et il te faut continuer à marcher dans le plan de Dieu. E nō reira, ʻia tāmau ʻoe te haere noa ra i tō te faʻanahoraʻa a te Atua. Et la question se pose ce matin, est-ce que tu es toujours dans le plan de Dieu ? Te uiraʻa i teie nei poʻipoʻi, tō roto ānei rā ʻoe i te faʻanahoraʻa a te Atua? Est-ce que vraiment tu es toujours avec Jésus ? Nā ʻoe tē nā muri ānei rā ʻoe iā Ietu? Est-ce que tu continues toujours à marcher avec Jésus ? ʻAore rā, tē tāmau noa ra ʻoe te haere nā muri iā Ietu? Amen. Amen. Que Dieu soit béni. ʻIa haʻamaitaʻihia te Atua. Au reste, fortifiez-vous dans le Seigneur. Terā nō ʻoutou, faʻaitoito ia ʻoutou i roto i te Fatu. Ce matin, frères et sœurs, soyez fortifiés. Nō reira, teie poʻipoʻi, mau taeaʻe, tuahine, ʻia riro tātou te ʻīraʻa i te itoito. Soyez vraiment encouragés dans votre marche avec le Seigneur. Tae noa atu i te faʻaitoitoraʻa tātou i tō tātou haereʻa nā muri i te Fatu. Prions pour les uns et les autres. ʻA pure tātou nō tātou iho. Pour chacun d'entre nous. Prions. Nō tātou tātaʻitahi, ʻa pure tātou. Que Dieu nous relève. ʻIa faʻatiʻa mai te Atua ia tātou. Et que Dieu nous fortifie chaque jour. ʻIa faʻaitoito atoʻa mai te Atua ia tātou te mau mahana. Sachant que Jésus, il est la parole. Nā te ʻiteraʻa tātou Ietu, ʻo ʻōna teie nei ʻoto. Alors ne laissons pas la parole dans le tiroir, frères et sœurs. ʻEiaha tātou e vaiiho noa te parau a te Atua i tō te vairaʻa. Lisons la parole de Dieu. ʻIa taiʻo tātou i te parau a te Atua. Il nous faut nous alimenter de la parole de Dieu. E tiʻa tātou te faʻaʻamuhia tātou i te parau a te Atua. Pour entretenir notre foi. Nō te ʻatuʻaturaʻa i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo. Et que Dieu nous aide à chacun d'entre nous. Nō reira, tauturu mai te Atua ia tātou tātaʻitahi. À nous aligner à la parole de Dieu. E te faʻahororaʻa ia tātou i niʻa i te parau a te Atua. C'est vrai, c'est pas facile. Parau mau, e mea ʻōhie. Mais rappelons-nous. ʻIa haʻamanaʻo rā tātou. Je puis tout. E tiʻa te mau ʻohipa. Je puis tout par celui qui me fortifie. E tiʻa te mau ʻohipa, ʻōna teie nei tātou te faʻaitoito mai. Tout est possible. E tiʻa te mau ʻohipa. Quand Jésus, il est en toi, tout devient possible. ʻIa haere anaʻe mau Ietu i roto ia ʻoe, e tiʻa te mau ʻohipa. Ne dis pas, tē haere. ʻEiaha ʻoe e parau, je ne peux pas. Si, tout est possible, mon frère, ma sœur. Mau, e tiʻa te mau ʻohipa atoʻa, e taeaʻe, tuahine. Voilà, que Dieu bénisse, hein, ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua. Chacun d'entre nous. Ia tātou tātaʻitahi. Et que Dieu bénisse sa parole. ʻIa haʻamaitaʻi atoʻa mai te Atua i tāna parau. Pendant que l'équipe de louange se prépare, Te mea faʻaineine mai te pupu ʻārue. J'aimerais vraiment vous encourager. Hinaʻaro e faʻaitoito ia tātou. Gardez précieusement la parole de Dieu. ʻA tāpeʻa maitaʻi tātou i te parau a te Atua. Nourrissez-vous de la parole de Dieu, frères et sœurs. Faʻaʻamu ia tātou atoʻa i te parau a te Atua. Dans le nom merveilleux de Jésus. I tō te iʻoa faʻahiahia mau Ietu. Prions. Pure tātou. Seigneur, nous te remercions pour ta parole. Fatu ē, haʻamāuruuru mātou ia ʻoe nō tā ʻoe parau. Qui est la vérité. ʻOia hoʻi e parau mau. Merci de bénir pleinement ta parole. Māuruuru te haʻamaitaʻiraʻa ʻoe i te rahiraʻa o tā ʻoe parau. Dans chacun de nos vies. I tō mātou oraraʻa tātaʻitahi. Merci de nous fortifier chaque jour au travers de ta parole. Māuruuru te faʻaitoitoraʻa ia mātou te mau mahana atoʻa nā roto i tā ʻoe parau. Merci de nous aider à rester accrochés à toi, Seigneur. Māuruuru te tautururaʻa ia mātou, te tāpeʻa noa raʻa i niʻa ia ʻoe. Malgré la tempête, Seigneur. Nā tua i te mau vero atoʻa. Malgré les diverses épreuves. Nā tua i te mau rave-rau, te mau tāmataraʻa. Seigneur, nous savons que tu es celui qui calme les épreuves. Fatu ē, ʻua ʻite mātou ē nā ʻoe e tāmarū mai i te mau fifi atoʻa. C'est pour cela que nous te remercions, Seigneur. Nō reira mātou e haʻamāuruuru ai ia ʻoe. À toi seul revient toute la gloire. Tei ia ʻoe anaʻe te mau hanahana atoʻa. Dans le bon nom et merveilleux nom de Jésus. I tō te iʻoa faʻahiahia mau o Ietu. Amen. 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 Je vais laisser la place à l'équipe de la louange.